Вӑл тӑрӑшнипе эпир паян тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Сӑмахӑм чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев пирки. Ҫитес эрнере ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Хальхинче Тутарстан тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче уяв иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те пулчӗ. Чӑваш Ен делегацине патриархӑн тӑван ялӗнче Кӑнна Кушкинче хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Тӑван халӑха ҫутта кӑларакан ентешсем уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсем хӑнана Тутарстанри ытти районсенчен те йыхравланӑ. Пурсӑра та кунта пурӑнакан халӑхсене чунтан-вартан, пӗтӗм кӑмӑлтан юрататпӑр. Эсир тӗнчере паллӑ ҫынна, пире ҫутта кӑларакан ҫынна Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса син турӑр. Иван Яковлев палӑкӗ умне чӗрӗ чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ, музейпа, шкулпа паллашрӗҫ. Шкулти ал ӗҫӗсен куравне пӑхса тухрӗҫ. Малалла уяв Теччӗ хулине куҫрӗ. Теччӗ ҫӗрӗнче чӑваш, тутар, мордва, вырӑс халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ пӗр ҫемьери пек туслӑн килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкар хӑнисене тӑватӑ халӑх юрри-ташшипе, йӑли-йӗркипе кӗтсе илчӗҫ. Теччӗ районӗн культура ҫуртӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май Иван Яковлев еткерлӗхӗ паянхи тӗнче пурлӑхӗ ӑслӑлӑх практика конференци иртрӗ. Пӗрремӗш хут килсе чӑн та тӗлӗнтӗм. Хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе кунти тӑрӑхсем хӑйне май илӗртсе тӑраҫҫӗ. Урӑх ҫӗрте ун пекки ҫук. Паллах, ҫакӑн пекех вырӑнччӗ, хӑйне майлӑ вырӑн. Слакпуҫӗнчеччӗ Константин Иванов ялне ҫитсе килсен. Унта эпир хамӑра вӑй-хӑват илсе килтӗмӗр чӑвашпа ӗҫлеме. Кунта килсе эпир хамӑра валли тепӗр вӑй-хӑват илтӗмӗр паянхи кун. 170 ҫула халалланине паллӑ туса. Уява Теччӗ районӗнчи, Чӑваш Енри Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫлерӗҫ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.